Radio Following Standard Time na 5:24. Antes kita mag-commercial break mga ka-aksyon. Sini diri sa studio with us is our guest, no? Kay tinaligan nga si Mana, kung madumduman ninyo, we had our guest also here nga isa ka valedictorian for college. Many are asking, how about senior high school? Anong mga experiences on senior high school, life stories mga ka-aksyon? So I invited here sa studio the president of the UNOR Senior High School Student Affairs Organization or Senior High School SAO. I don't know kung naka-ara na to. Okay ka na? No? Senior High School SAO. Diri sa studio, no? We have Marjo Toquillo. Pero karon naton padayunon ang conversation. Itumok lang. Anyway, let's give him first a short glimpse. Good afternoon, Marjo. Okay, mayong hapon mga ka-aksyon kag sa aton mga tigpalamati aksyon dyan, mayong hapon man. Mayong hapon. Sadya ko kay ari ko di subong kaupod simo. Anyway, we invited Marjo, no? Because sa ang president ng Senior High School Student Affairs, like an SSG, no? Di ba do amo sina? Sa iba nga setup, sa iba nga school do SSG. But at the same time, is a kind of a student leader or is also an academic achiever. Di ba? Ano kaning na mo honor award mo para graduation? Pag-graduation, nakabaton kita sa Excellence in Humes Award kag First Honors, which is an academic distinction nga ginatag sa Senior High School Integrated School Grades 11 and 12 aksyon dyan. Oh, di ba la? First honors for senior high school ngayon are set up amugid man first honor sa ibang nga school ay man set. Sa niya first honor kamo tanan kun amo ning overheads ka makasulod. We'll talk more about Marjo mga ka-aksyon sa aton nga pagbalik diri sa gihapon sa Action Reports afternoon edition. Stand by. Action Radio Following Standard Time na 5:29 na. Pabalik dali sa Action Report Sunday Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Standby mga ka-aksyon sa mga mensahe nga ginpadala nyo samtang kita diri padaan nga pangalagad. Pero sa ito na matag para matipis do like and share nga ito naman yung live streaming para damo kita may malambot mga ka-aksyon na diri sa Action Report Sunday Afternoon Edition. Let's continue our discussion. Sa nasiling ko na joining us here live sa studio si Marjo Toquillo, ang president ng UNOR Senior High School Student Affairs Organization or UNOR SAO. It's a student organization dito sa Senior High School Department. Pero sa UNOR, tawag niya is UNOR Grades 11 and 12. So kaina na-introduce naman ni Marjo. Gamay, glimpse ng iyang background, no? But again, mayong hapon Marjo. Okay, mayong hapon, liwat sa aton mga tigpalamati, mayong hapon aksyon dyan. Thank you so much for joining, no, diri sa studio. Anyway, before we start sa iban nga mga palamangkotanon, can you please tell me something about yourself? Sino si Marjo Toquillo? Din ka nagdako paano? Imo nga childhood or even imo mismo personal information or life? Okay. Ako sa liwat, sa aton mga tigpalamati, ako si Marjo si Toquillo, 18 years old, halin sa Barangay Handumanan. Tatlo kami ka mag-ulutod. Ako, ang akon papa or akon father, ang pangalan niya Joe Hammer Toquillo. Akon mother naman, si Catherine Toquillo. Halin sang una action dyan, though very engaged na gid ko sa leadership role sa aton nga eskwelahan. So I think that is actually my own gusto balahaw, though aton drive kung ginatawag ta. Pagka passion mo na gid sa una. Correct. So, si Marjo is from Barangay. Anong galing sa city or purok sa Handumanan? Nang Zone 2. Zone 2. Okay. Kaya do permi ako sa nagpahandumanan kung mga arap ako sa patrol, no? Well, anyways, Marjo, halin siyang elementary years mo. May ano ka nagidman? Academic achiever ka nagidman until nga mag-senior high school. Can you please tell us or tell us something about your educational life? Okay, educational life. Halin sa elementary mga ka-aksyon, nag-eskwela ako sa Handuman Elementary School 1, kundi nag-graduate kita bilang salutatorian, kag may academic distinction nga with high honors. Halin sa elementarya, nagasugod na kita sa aton nga journey towards leadership roles. Nangin YESO President kita, nagbulig sa aton fellow pamatanon kung ginatawag naton. Pagkatapos junior high school, nag-moving up kita, nga ginbugayan kita sang Ginoo nga naka-moving up kita with an academic distinction nga with highest honors. Dira nag-serve Nandumanan National High School action dyan. Okay. Dayon nag-SSG ako, nag-intraman ko sa school publication, kag may man ta academic clubs, kag mga relations nga syempre daw ginatawag kagid, hindi tagid maindian action dyan kung amo na ang ginasinggit sa imo nga tagipusoon, daw sundon gid naton. Pagkatapos last time sang May,
nag-graduate kita sa University of Negros Occidental Recoletos Integrated School grades 11 and 12, kundi in Humanities and Social Sciences kali mga kaaksyon ng ako ng strand. Nakagraduate kita nga may academic distinction nga first honors, naka-receive man kita sang leadership award kag excellence in HUMS awardee. Okay. Grabe that one nga nga pasalamat sa Ginoo. Amo na natag sa aton. Well, we will talk about leadership award later on, Okay. no? Pero dire kita anay. You are a humanities and social sciences student. What makes you decide or made you decide before na HUMS ang imo nga enroll for so many strands? So we have STEM, you have ABM, sa ibang may GAS pa sila. And then ibang kung ara ka sa mga schools that offering arts and design, may ara man sila no? Pero ano ang nagtulod sa imo nga feel mo do pang HUMS kagidya? Ano nga HUMS gid ang gusto mo nga da ka gid ma-enroll nga strand? Ano ang sini ginhalinan sini? Action dyan daw, very immersed kita sa aton nga komunidad. During the pandemic, I've coordinated with junior high school lang ko ato, mga grade 10. Nag-coordinate kita sa kinalain-lain nga mga non-government organizations. Okay. Kundi nag-hold kita sa mga humanitarian actions sa aton nga mga utod sa aton barangay. Kag nabatsagan ko nga may ara ko relasyon sa atong komunidad. Siling ko ang Humanities and Social Sciences isa ka strand nga para sa akon makatag or makamold sang imo nga pundasyon bilang isa ka individual nga may pagpalangga sa imong komunidad kundiin aton maintindihan kung ano gid bala ang kakalatabo sa aton nga komunidad kag kung may kapasidad kita kung may kaya kita nga suguran naton. Kumbaga ano siya, based on your interest. Based on your interest kid action John. Amo na pagpili mo sang imo nga HUMS. strand. Sang, di ba, amo na nagsugod kay ti interesado ka sa mga bagay ka nga sa mga social issues, social concerns, kung anything about the community. Pag-enroll mo na sa HUMS, na-achieve gid man or na-met gid man ang imong expectations based on your inspirations. Why did you enroll in that particular strand? Syempre, action dyan, ang Humanities and Social Sciences nga program sa ako na eskwelahan nga graduate though very focused kid sila sa academic competencies sa estudyante. Kinasigurado nila nga maintindihan sa ilang estudyante ang mga kakalatabo sa atong komunidad. Kung diin ng kabalo kita nga amo nang kakalatabo, pagkatapos kabalo man kita paano mag-formulate through critical thinking nga ginatawag kung paano mag-formulate sa aton opinion, sa aton nga stance, sa aton kalatabo. So I think action dyan na meet ang akon nga standards, na meet ang akon expectations ko sa amo ni nga strand kag I think it's very fulfilling sa part nga may natun-an kita. Okay. Nga pwede naton ma-apply sa aton nga komunidad or even in our barangay na small perspective. Kumbaga, though you can sing sakto gid ang path nga ginusoy mo nga from your interest gusto mo nga ma-involve sa community, learn more about community organizing, community development, even analysis and evaluation about the community status. Pag sulod mo sa UNR nga HUMS, do ara gid nakwa mo gid do mo sina. Action dyan though na very very may ara tangible nga experience sa UNR Senior High sa ila program sa Humanities and Social Sciences kag sa sa kinalain-lain man nga subjects nga nakadepende sa specialized subjects ang HUMS especially dira nato natun-an ang mga bagay nga dapat naton matun-an as humanistas because I think we must reflect on the things that we have learned so that we can apply these things for the benefit of our community action dyan. Okay, dok no? At least bala ang mensahe sinadara nga siguro when we choose a career, it is something that will make us happy compared to a career that walang taon mo abi nga amo ni gusto ko amo ning kuan ko nga strand kay daw leading towards ang mangin manggaranon kuno sa ulihi do ka hindi amo na siyang mindset nga on your own you are a classic example nga you base your decisions sa imong interesado ko sa ni diri ko ma-enjoy amo ning usuyon ko and then at the end of the day wala kay naginulusol di ba? Wala ka wala gid ko naghinulsol nga mo ni nga akon path or journey gintahak action dyan because nang syempre sa ginhambal ko man kagina ang akon expectations that I set on myself were met. See? Amo na no? Git isa na guro ka lesson nga especially sa mga estudyante nga gusto pa na mag senior high. Kung kamong ginagaan the opportunities ang parents to decide anong gusto mong strand.
So isa nagali ka pwede nga basihan ng interest. Pero ang focus natin discussion is more on this. Di ba kung mabasahan naman sa iban nga mga post or sa iban nga mga articles, many are saying, kung student leader ka, you as a president of SAO, as in for one term, bala iban nga kung student leader, student leader, sa pa kay hindi siya mag-excel sa iyang academic nga So mambal ang iban nga kay parado sa kay busy na sa orga siling man iban nga hindi nga siya mag-excel sa academics, siya kay kasako sa iyaway na sa tutok, no? But di bala president ka sang organization, it's kumbaga do ka flagship or nasa sang senior high school ang SAO. Pero at the same time, academic achiever ka, you graduated as first honors. Am I right? Isa sa mga first honors sa UNOR. Anong ginhimo mo and ano ang mindset ta dere? Okay. Action dyan, mabudlay man gid. In weighing your time sa duwa ka commitments because ako personally, I want to excel in my academics and at the same time, I want to become a great representation of the youth. Tapos, syempre, nagapasalamat man ako nga gingaan kita sang Ginoo sang talento kung paano mag-manage sa aton time, kung paano naton mabalance ang aton academics sa aton extracurriculars. Nang medyo bugat siya in a sense, but it's at the same time it's very fulfilling because you are meeting two things at the same time. Nga amo na passion mong isa, gusto mong isa. Amo na siyang mindset action dyan because if you want something, you must really work hard for it. Amo na ang gusto ko ihambal sa atong tigpalamati nga kinanan maghimakas kita. Nga kung gusto mong isa ka bagay, you must do everything within your own capacity and your own capability para ma-achieve ang mo na ang gusto mo. Okay, pero wala kaya gasaling nga mas i-priority kundi siya kay mo niya makatag sa kon mas lain nga anggulo sang life as a student nga makabi so sa SAO ko kay daw ka di ko mas makilala. Well, you do not priority one thing compared to the other one. Action dyan, hindi siya mahambal nga may priority sa amo na ang context. I think may prioritization sa mga bagay lang kundiin ang mas bugat. Example, kung para sa akon, need ko danay mag-exert time and effort sa amo ning activity, ma-set naman ko lain nga time or lain nga schedule para sa akong academics. Do ka balansihanay lang. Doon batsaganay, kumbaga, ang akon nga schedule, kung diin mabalance ko lang sila duwa without compromising the other one. Siya. Di ba usually kung mga student leadership, mga seminar, training, they would keep on reminding you, remember, first you are a student, then next you're a leader. So when academic requires you to prioritize matters related to sa imo nga pagtuon, you have to really focus on it. Are you the type of person? Kay action dyan, at kabudlay i-answer yun, pero at the same time, basta in our sense, because my colleagues, my constituents are really great man, I have a great masaligan. team na masaligan man sila, I don't think, though wala gig ko na punuran, nga i-balance ako ng academics because Kung baga wala ka nagkanto sa punto nga mapili ka. do ka may man times pero though hindi bala amo nakabudlay gid magpili because kung basta all factors considered once naga-coordinate ng one another, I don't think daw mabudlayan kagid magbalance ang imo time per depende man sa situation pero that is based on my experience action dyan. Kung pamatian ang mga imo nga ginahambal, it's like saying if may cases abing ang mga butang kinahanglan maubrahon temprano pa as a student leader, no? Compared to academics. Because academics is sometimes predictable, sometimes unpredictable ang sa sistema. So siguro kung student leader ka, if you can do things now, do it now. Something like that. Do not wait for time nga maalang-alang ka pa. And if you try to think of it, at least still na maintain ang academic excellence at the same time, ara man Japan ka perform your duty as a student leader. Diba? Ano ang learning nga nakuha mo as a student leader that you think madala mo as nga mag-college ka or as nga makaubra ka na in the future? I think in my experience, the thing that I have learned in student leadership, especially this academic year, is to how you trust your constituents. Because ako, action dyan,
makambal kung sometimes I micromanage. Pero once makabalo ka na paano maghatag sang imong trust, kumbaga, sa imong kaupdanan, dira na ma-realize mo nga, okay, kaya tani. This is not a one-man job. Things in student leadership is never a one-man job. Dapat ma-cooperate kita with one another, dapat may coordination with one another, kag most importantly, dapat may communication with one another. And that is the aspect that I want to foster in myself, nga dalon ko na siya sa akong nga tertiary education, nga mag-communicate, mag-coordinate, mag-collaborate twice as much sa nga akong times before. Doka mo na siya ang akon nga learning section dyan that I think would be very much beneficial to myself kag sa aton man tigpalamati kung i-apply nila sa ila kabuhi. First is really have to trust your workmates or your teammates or even those who are part of your own company. Second, amo na be, no? Commitment, communication. Nan. You have to talk, communicate. You keep on communicating. Even diri sa amon, sa radyo, sa media, we are communicators. Really keep on communicating. Everything. If you're in doubt, you have to communicate, no? Sakto na siya, I believe, ang importante ina. Pagsalig ka communication. Di ba, kay if hindi tanan kita makasiling kita nga hindi man nato mabala kung anong tanan nga katapos palibot nato. We really have to ask because others knows about it that maybe we do not know. So kinahanglan naton gid mamangkot or sometimes basi may importante nga istoryahan ang mga bagay-bagay para maplastar sa gusto. Di ba? Doon mo sina. Doka mo na siya. So meaning you can say nga ang imo experience in UNOR senior high school was really helpful. Very helpful. Okay. In what particular way? Can you please identify Okay. certain instance nga amo gid siya nakabulig sa sakon to change my perspective about life? One instance I think when I think things were a bit too heavy na already for me to manage. That was the time when I trusted fully my constituents nga to take charge. Pagkatapos, by then, I realized nga you should not always be that one person working. You can also ask help from other people, from your constituents, and in that way, you can actually finish quality work through collaboration, through coordination, through communication. And I think that aspect na na-learn ko during my years sa senior high school, makabulig na sa akon. In the sense nga mas makahatag na ko trust bala to my own constituents in the future, hopefully, kag kundiin mas damo pagid ang aton mong obra nga within the standards wherein we will be meeting the standards that we have set action dyan. Pero advantage guro sa imo part to understand trust, to understand communication, how communication works because yums ka di ba? Yung students ka and that usually amo ginatudlo di ba in humanities and social sciences. I know it for sure. Communication, the value and the importance of communication, ang leadership, management, di ba? Advantage pag ginasiguro sa imo, no? I think you can say that in that context action dyan no nga as yung students sagad mag-communicate, sagad mag-istorya. Basta hindi lang check Dan, correct. Di ba? Mapati kinaguro sa imo, no? Especially sa Sir Ernesto rin na siya, nag-monitor. Anyway, at least those are the things that you've learned not only inside the four corners of your classroom sa UNOR Senior High School. But these lessons madala mo gid in the future, di ba? Sa ato nga pagbalik, let's talk about diin aryan padulong ang mga amos sini nga mga journey experiences and anong mabulig sini, no? Ano ang pwede sini nga madala? Ano pa ang i-look forward naton? Sa atong pagbalik mga kaakson diri sa Action Reports Sunday afternoon editions. Kaakson upod naton diri si Marjo Toquillo sa UNOR Senior High School Student Affairs Organization. Let's continue our discussion with Marjo mga kaakson by asking some questions which is already outside of his life, no? Di kabalo naman kita, Jo, no, nga ara kita, may experience na, alin sa una, managasulod man sa paminsaron mo nga why not bring this experience to a different level into the actual field, like example, serving the community, your own barangay, your own locality. Do may ara man na nga nagatulod sa imo or may naga-ulhutik-hutik sa imo nga, diri ka naman bisamon daw mo sina something. Daw, may ara gid action dyan. Okay. Pero how do you see and prepare it? First, syempre, may preparations kinaya with your composure, no? Because that is a very big picture already. Medyo overwhelming siya kung tulo ko naton. Pero,
if time comes nga makadto ginang oportunidad sa aton, gaan kita sang Ginoo sang kakusog, gaan kita sang kaalam, te basi may ipursu kita action dyan. That is on the barangay level. Could be on the barangay level action dyan. Okay. Pero ano na, nang may ara tao nga nagasiling nga, dili ka naman, try mo naman i-testing daw, something like that. Nang mera action dyan, pero sige lang, may time will come ginaya action dyan. Pero anyway, hindi naman budlay, no? Oo, Because you have the experience naman already. Do pareho man nga dalom lang sa into na actual field. Oo. Eh. Tuka mo na siya. Pero kung ikaw na sa imo pag-assess, prepared ka naman tani. Nang in my own sa akon nga status today Okay. Prepared Okay. ka naman tani. sa akon status today action dyan, I think I am very much prepared because I already have that passion and commitment to serve the youth. I have the experience bisan wala na nga sa edad action dyan, ano, basta kung dedikado ka, may prinsipyo ka, may panindugan ka, I think there could be possibilities that you could be pursuing that journey na action dyan. Kagi na pataga storya, but I forgot. Pila ka na ni Marjo? 18 action dyan. 18 legal age naman. Oo. Pwede ka na ikasuwa. Pwede ka na dakop, charot lang. Anyway, at least, no, may ara, gid man niya gali nga nagasulod. Kaya may ara ibang nga tao nga, hindi, nakuha ka po, I'm already tired of serving. At least, no, that's really what I call passion. Because, kabalo naman kita, passion never dies. Correct. Diba? Amo If you're really na siya. passionate, if you have that talent, why not share it with others? Doon mo na ng mindset. Amo no? na sa action dyan. So, lang taon ta na kung din gid madala. Gani. Ako sina nga Nantawon ta lang. nga future, no? Kung mag-ano gid man. Kay ti kun may ara ginabi kis nga hindi ka nakapangindi, Oo. no? Kung ilabi na kung iba nga tao maghambal sa imo nga, dali ka naman bi, kami naman anay, just something like that, no? Tama na ng imo nga SSG na. So, kung mag-barangay level, sige, let's see. Kung mga SK chairman, guro, doulong ayan. Lantawon ta. Okay, anyway, it's a good thing, man, that you are open for that. Yeah. Na? Yun na nga, ako I believe sa mga tao, kag ako praise and gina-appreciate yung mga tao nga always open for that possibility. Because vocation namong calling. As in, nan. Amo na siya. Once ginatawag, kaliwat action dyan, kung ginatawag kagidya sang serbisyo, hindi kagidya ka pang hindi. Amo mo na ako nasa una eh. I all have the same, pero I refuse because I told myself, hindi, ko na sa career. Pero at the end of the day, ako personally, I really regret not joining, no? Sa mga amo sinas as ang early years ko pa. Pero subong man, I really enjoy man my job. Pero hopefully nga if destiny would tell nga dala ka gid, di ba si makaserbisyo kagid. Yan eh, kabay pa. Puhon. Kabay pa, no? Well, anyways, of course, the journey will be complete with the people who are with you always. Kung sino. Anong may mga gusto ka nga ipasalamatan? Ay, syempre, action dyan. Gusto ko na pasalamatan ng akon nga mga ginikanan. Kasi papa, pato sa Saudi ka pamati. Giguro ka lang tao sang live na ton. That is Joe? Si Joe? Na, Joe Talk na. I Naman siya. saw it. Si Mama, Catherine Toquillo, galang tao man sa aton nga live subong. Akon nga duwa ka utod, si Jomar, si Kate, si Manang Queen Polverido. Syempre, may mga tao man kung gusto i-greet action dyan. Sila ni Queenie Rose Calagar, Mario Herona, Laxmi Raja Idanyo, Andre Bolivar, Kyle Aliaga, si Carl EJ de la Paz Bo, nag-chat gito sa ako na action dyan. Balya, i-shout out mo ko, hambalan mo ko akong pinakagwapo sa Handumanan. Sino na sa? Si Carl EJ de la Paz. Ay, hindi ko na pwede kasi Marjo ko nung Namo na da. Kag Marjo, si, ano na? Joy Rose de la Torre. Siyempre, mga friends nga nagpa-shoutout. Sila ni Ronald Alingalan, sila ni April Therese Montuya, sila ni Lance Joshua Satuhito. Amo si na action April dyan. Therese Montoya. Nan. And of course, nang ibang pag ano pa? Anything? Ang aton pag gina-greet ko man gali ang amon nga principal sa UNOR Senior High School, si Sir Harry Magluya, amon academic coordinator, si Miss Joy Bersela, sa amon strand head, si Miss Flor. Kasi syempre, feeling ko may mga teachers man tanggalan tao sa aton live subong action dyan. Daw, i-greet tagid sila subong, no? Si Sir Ernesto ni Nasyon, mayang hapon kuno kay Ernesto ni Nasyon. Oh, mayong hapon gina kay Toto GR. Kag good afternoon kuno kay Sir Jomar Flores. Jomar Flores. Kay Assistant Macronfield si ano Si Sir Segwa. Segwa. Sino ba si Sir Luigi Perido? Sir Perido. Na sila na. Damo ko gali damo ka fans club. And of course, stay mo mga classmates. Oh, mga classmates ko, hello, St. Augustine 01. Tani makita ay taliwat, ano. Nahidlaw na ako sa inyo. Basta may mag-ano. Anyway. So good. Pero, Marjo,
after sini college na, you'll be pursuing course. Anong course sa college? Base inline man tuod sa Yums. Strand, dira action dyan, basta inline sa Strand. Wala pa gid final decision. Why pa? Mascom, hindi man. Mabalaan na siya. Okay, let's see, no? Pero anyway, thank you so much sa imong time kag sa mga inputs sa share mo diri sa amon. Thank you, Ged. Sa aton nga tigpalamati. Thank you, Action Jan. Ay, hala, nalipat ko mag-greet sa isa naton ka kaupod. Sino? Sila ni Beatrice Robles. Kay si Jan Baterna, si Zoe Clarice Limson, basi akigan ko nila, basi sukmaan ko nila, Basta bala. maglumpat, black na sa Dan, barko. amo na da. Basta Sige, maglumpat ay isa sa barko. And congratulations, gali, no? So nag-join sa Regional Schools Press Nan, Conference. Oh, congratulations, Subong. The last day, today is the last day. Congratulations sila tanan. Okay. And sa mga taga-barangay Handuman. Sa mga taga-barangay Handumanan, hello, Arco Di Subong. Ano na? Nang see you? See you soon. See you soon. Anyway, thank you so much once again, Marjo Toquilio sa time. Thank you. Mayang hapon, Marjo. Mayong hapon sa tanan. Action Reports, Afternoon Edition. Akso Radio Philippine Standard Time na size na mga ka-aksyon diri sa ating kapagpangalakad. Lengkaw po natin si Marjo Toquilio, ang president ng UNOR Senior High School Student Affairs Organization. We've talked about leadership, talk about mga ka-aksyon sa mga experiences, learnings, iban pa nga mga bagay, no? Especially in deciding kung ano nga strand ang kwaon mo, ano dapat imo nga mga balasihan. Sa aton pagbalik mga ka-aksyon, i-check nato na report sa aton naman mga aksyon correspondents. Balik man nga report sang patro, diri sa gyapon sa aton nga pagpangalagad. Diri man sa Action Report, Sunday afternoon editions.